Kopi anak mudo tetap cappuccino. Soal lamak tidak, beko kito bahas. Itulah. Ka bali lah. Lain lah, bali apo lah, kuak-kuak lah. Nah, bali kuak lah, boy, boy, boy. Oh, kawan ambo Abdi nu, guys. Abdi ko ketua kelas kito. Leaders kito ko. Ah, kato-kato tu, sorry ko di sini, Sedo tadi sampai bersyukur, cik. Mantap sekali. Mantap sekali. Walaupun hari kalam, nah, walaupun ado kalam, pasti ado carahnyo gitu ya. Wih, mantap, dalam lah. Deep lu kato-kato ang tadi. Minum Sedo. Kopi satangah ko ndak tahan ah. Ah, mau punyo awak habis, habis. Ya. Ko kawan-kawan seperjuangan ko kan. Kawan-kawan seperjuangan. Masya Allah. Iya. Bia nak cukuik 10 minit pisah. Siap. Hah? Bara? Limo. Limo lah banyak tu mah. Sabar lah tu. Kabian santan pun nak tahan. Ya udah, itu dulu. Yes, nak kabian lah. Dia awak tulang. Bali kabian yang jantan gagah, sia, kadangan lah. Tajual 10 juta bisa. Yo. Kalau bisa. Setahun tu. Dia tolong manggil lain, bis. Bagus. Kambiang lah, jan, kambiang batino siap melahirkan. Ah, kambiang. Kambiang lah, bis. Tapi jadi kambiang pedaging tu. Tawa pun agak rumit, bis. Dia sampai mati. Eh, kalau mati tu. Wah, lah duo mati tu. Anak tadi. Oh, anak kali tak masuk kawan pun dak. Wah, berarti kalau anak tu anak dia tu. Mati kan gara-gara apa? Yang pertamo sakik. Yang kaduo premat. Wah, lama pas lahia. 2 hari. Oh, sakik tu. 2 hari. Pakai mana, mana? Messi. Kawin. Oke, oke. Anaknyo pun, belum cukup umur ya, Bos. Belum cukup umur ya. Dah, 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 nak, dah, nak. Oke, kawan-kawan. Tak ada, bro. Dia untuk apa, bang? Sebenarnya, prematur. Oh, sinan ada dua hari kan? Kau tak ada. Dia nak masuk frame dulu sikit, ah? Yo, sebenarnya prematur bisa pulo lawan, tapi agak ekstra nah. Itu lawan anu tu. Lawan pakai dot lah. Lawan serah susu itu lainnya. Ah. Susuan. Ah, ya, nama pada main lah. Jadi, ah, itu kalau oke. Digendong, leh. Oh, gitu. Digendong. Ditimah-timah, tu. Jadi nyonyo digigit. Anakku sayang. Tapi, bahayo yo, tidak ada apa, caro ni lah, apa, persiapan ni supaya nak mati itu kejadian. Induaknyo harus, awak jalai takajuik ko induak ko malahian. Oh. Sangko lamo lai. Makan lagi agak kurang lah. Timonyo kurang kanyang. Ado dak pisahan doh. Bacampua je. Bakoloni je. Ado induak yang ciek lai pisahan, jadi sokah makan. Oh. Jadi sokah tu, ah? Oh, kue lah, kanyang lah. Oh, sokah, ya. Sokah, sokah tu masih Minang, ya? Iya, Minang, sokah. Tak tahu sokah. Sokah ko banyak, sokah, banyak, banyak. Anak-anak yang lain ada yang lah gadang tu? Hah? Sokah. Anak-anak yang lain. Kalau anak yang kini ado tigo ikua lah gadang. Paling anggaran duo lah. lah. Kalau Bukan duo. Pasti. Samo tinggi duo, eh. Sanang nak masak kawan-kawan ni. Yang gagah-gagah dia model dia boleh ah. Apa aja. Lari sikit, eh. Musik ko. Dia mukul. Wah, asyik. Cuma efek hitam putih ah. Ah. Dia orang lambak cappuccino, eh. Tambah. Tambah. Alasan capek hati dia lamak sih. Awe. Awe. Oh. Yang ni, iya tu bisa. Ni. Yang ni kan. Anu ni juga. Yang ni ada. Kan yang ni. Ini ndak bisa ada yang ni ada pis. Kapanggang ya, kok. Ndak ada yang ni ada pun magic. Bah, ndak bisa lah, gagal lah saketek. Ulang liak, ambiak video ni liak. Saya dia mati ciek lah, kan. Ini mando-mando, Pak. Wah, lawak je, Pak. Hah? Orang nak macam nak itu, eh. Dak mancaliak tu, mancaliak ah. Gagah-gagah dek, dek. Lawak, lawak. Oh, iya. Ah, cubolah, dek, dek. Antek kami, dek. Habis. Ronaldo beka deh gitu. Awak dia lah cubo kabau pun bisa raso lah apo rancak kambiang ni tuan. Kabau tu awak lamo. Sapi caro je cendo. Yo nak. Sapi lah. Sapi lah. Awak kini agak baik kambiang. Lah manajemen ni kawin ko lah. Kalau kawin ko. Eh, lupo. Lakukan apo tu? Ni ado pencatatan recording tu yang baru mua kambiang tu. Iko seksi, seksi kan bahasonyo. Seksi. Dipindah di umua siko, dibuek lo kandang ni tu, ah, kan. Jadi banyak lagi, wak. Model ayam lah kan. Iko dek kambiang, kambiang. Kalau pelajar-pelajar ni kan model itu, eh. Umua-umua yang apo, dia ndak kawin, apo. Dihindari. Iko kalau lah. Pengakuan lah, artinya, itu berahi. Tapi sabananyo secara alami kan lah pandai nyo tu kambiang tu mangasiaknyo. Umua bara nyo ka kawin tu tahu lo nyo kan. Tapi kan harus ado itu faktor. Kalau lah peternakan tu harus awak kontrol awak tu caranya lah. Nah, itu tu. Lah kawin lah, lah kawin juga. Sedang. Nyo ado lo pelajari di peternakan. Kalau kecek dosen ko terakhirnyo model iko se lah. Nyo ternak ko secara alamiah nyo lah pandai nyo tu. Kadang ndak paralu nah awak urus terlampau apo tu. Model melahirkan bisa surang lah. Kawin bisa surang gitu. Ah, tapi peran awak kan paralu lo gitu lah tu. Awak kan apo tujuan awak produksi kan. Nah. Budidaya tu harus awak kaja target. Tako entah sekedar hobi tu lah. Bukan hobi lah tu. Hiburan lah. Kan bisa jadi urang ternak. Iyo, iyo. Sekedar sanang sajo jadi anak lah. Nah. Namanya produksi. Kan kalau dihitung di wakatu tu rugi tu lah. Iyolah. Kalau namanya produksi ya. Kalau lah model tu urang-urang nan lah apo, lah pitih, lah habis. Tapi kalau pedaging, ah, itu bisa santai kalau dilihat. Santai itu dari segi manajemen kayak yang lain. Itu cuma awak memacu dagiang. Ya. Betul. Kalau awak budidaya, breeding, ya, breeding tu, ya, sapi perah, kambing perah. Terus budidaya sapi potong, ternak itu banyak juo. Tapi kalau pedaging, ya, awak makan.